beraindór muúntu añáráre rape goijjé. Fottí uggúa maiyafuaré, aijja buraiyó no asá, guraiyó no asá, hoiccaiyó no asá, ítara fottí ekzonoré ítara endilla goijjé. Ebbar loi ítarattú kúno morot ítara dubar dubar rape goijjé maiyafuaindóre. Assalamu alaikum. Añára Busidonga Rohingya Musolman ókkol. Toi añárar gór duar beggún furai di félaiye Mog bagiye. Aijja 6 mac, 7 mac ói zargói de, añára 6 mac, 7 mac mani bicí duk faiyí. Hái loi no fari, añárattú ze kessú accíl kessú furai diyóre nac gorí félaiye, añára besahara ói giyói. Besahara ói zaibar añára ekká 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 táite háite háite añárar fuaindór bát hóre, añárar bát hóre, añárar gór hóre, añára táibolla honó ekkán rasta no fair. Te añára intu duk gorí aiyóre, honó dhoilla gorí aiyóre, ere kul dóijji, ere Bangala giyar mazé uiththí, intu dóri añáráre giya BTR dóriyóre ar moto wafes di félaiye. Wafes di félai baade ar moto intu doriyar uore teta háite háite, teta háite háite, ar moto intu Mog bagiye dóri nizaigói baade añáráre bicí zulum ókkol goijjé. Bicí añárar beraindór muúntu añáráre sina nizai baade añáráre, añárar fuaindór muúntu, añárar beraindór muúntu añáráre rape goijjé. Fottí uggúa maiyafuaré, aijja buraiyó no asá, guraiyó no asá, hoiccaiyó no asá, ítara fottí ekzonoré ítara endilla goijjé. Ebbar loi ítarattú kúno morot ítara dubar dubar rape goijjé maiyafuaindóre. Te yíanolla gorí añára tuáñrattú uggúa ekkán añára ki sahara sai, insaf sai añárálla, añárar ká tuáñra honó ekkán sahara diyo, acá gorí.